Haino Rosawi Naharjak Phirkha Phainai 11th December Salmarini TUIRPC by Saklaijak National Highway Lahar Kasumung Srangshalo kaisa kokthum panda khlaye o Saklaimung rikha TUIRPC ni ajukphang Daniel Deborma Lahar kotorka sujangnani Saklaimungni yagulo laithangnai salnuini jorawa borongni sanmungno tuyai haste hapangni kuchuk o jamarok bai kokmungnani bagai Rosawi Naharjak borongni National Highway Lahar Kasumungni samung butang Srangshalo Rajakhor agulini ezi quartero kaisa kokthum panda khlaiyoi obo haino koktoma rikha TUIRPC ni ajukphang Daniel Deborma press meeting jangmani hingke obono seng 9 tarik eba 11 wal je lamkasman chamani yagolo chungna minister ringka adino no bo simingya mia bo achoklakhya tini wachoklakhya khanan simingno je bongi tangna distribution rana nangmano work chengsinai chini ena nangmano sengmo chengsinai moni bagai chini withdraw seng o lamkasmano seng withdraw khlaimani bagai no press meet tini ringdago lai thamai salogo nukha kicha por ekhani press meet khai sawo je lama ka sujaknai nete koidin por ekhani withdraw khaima unugo abo bomo haike abo gothok lai ange abo withdraw khale oisa dago lama ka sunan saglai le oisa abo mani gaumano tahna chini serero anu saka nang ma khainai apruang saka gang saka choli tomo haibana he election gana khatai mar gamu saka minister amne mini election gana kha tabo bakhnani simuna ma chengsinai je chengchon arnane hai goto sangka sunai i hingka tini meeting bo chalaika 1.5 घन्टा मिया bo chalaika oboni bagino ngani kaise karon dong sengmai sengbo gothogya dong je goban baksa point dong abono aro dawai ruk hanga gothogya hanga abo bor khaya tabo to sisla kaise kha aboni khlaiya